Кӑҫал Шупашкар картишӗнчи урамсене юсама 26 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Пурӗ 40 тӗлте ӗҫсем пурнӑҫламалла. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Энгельс урамӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Юсав ӗҫӗсене Шупашкарта икӗ подряд организацийӗ пурнӑҫлать. Хальхи вӑхӑтра вунӑ ҫӗрте ҫулсене юсаҫҫӗ. Энгельс урамӗнчи 36-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫул саракансем кашни кунпа туллин усӑ кураҫҫӗ. Эпир ку всегда ку эрнере пуҫланӑ. Ирхине саккӑрта пуҫлатпӑр, каҫпа саккӑрччен. Ку эрнере пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Энгельс урамӗнчи ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Вӗсем вӗҫленсен рабочисем тепӗр ҫӗре куҫӗҫ. Ҫул-йӗре муниципалитет программипе килӗшӳллӗн юсаҫҫӗ. Тӗллеве ҫурла уйӑхӗччен пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.